ʻO Hiroiti tōʻu iʻoa. 14 matahiti tōʻu. Tē paraparau nei au nā roto i te reo Tahiti, te reo Farāni, e i te fare haʻapiʻiraʻa, tē haʻapiʻi nei au i te reo Peretāne, te reo Pāniora, e tae noa atu i te reo Rātino. Mea huru ātea tō mātou fare i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua. Te tumu ia mātou e hiti ʻoiʻoi noa ai i te mau poʻipoʻi atoʻa i te hora 4:30. Mea nā niʻa pauroa mātou e tōʻu mau teina i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa ʻia haere atu i te fare haʻapiʻiraʻa. E haere iho mātou i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. ʻOiʻoi noa mātou i te faʻaineine i te poʻipoʻi. ʻEiaha te pereʻoʻo ʻia maʻirihia atu i te hora 6. ʻAita anaʻe rā, mea pata ʻāvae noa ia ʻia haere atu i te fare haʻapiʻiraʻa, e ʻere atoʻa i te mea au roa ʻia tae i te mau mahana ua. E faʻaʻati te pereʻoʻo i te mau tuhaʻa ʻoire atoʻa. E tupu iho ā ia te fārereiraʻa i rotopū ia mātou e te mau hoa. Faʻatiʻa atu ra ia te tahi i te hōhoʻa o tāna i mātaʻitaʻi i nā pō aʻera. Vetahi, tē tāmau ra ia i tā rātou haʻapiʻiraʻa, e tē vai atoʻa ra tē vareʻa noa ra i te taʻato. E matara te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa i te hora 7. E haʻamata te mau haʻapiʻiraʻa i te hora 15 miniti i maʻiri i te hora 7. E fāriʻihia mai mātou e te mau tiaʻi i roto i te ʻāua. I reira ia vau e ʻite faʻahou ai i tōʻu mau hoa. Hou te haʻapiʻiraʻa e haʻamata roa ai, e paraparau iho ā ia, e haʻuti iho ā ia. E faʻatiʻahia mātou i te haʻuti i niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō i muri atu i te fare haʻapiʻiraʻa. I te pātēraʻa oe, e ʻāpapa pauroa mātou i mua i te ʻūputa tomoraʻa o te piha, mā te vai muhu ʻore noa. E hia matahiti tō Hiroiti? 12, 15, 13, 14? E 14 matahiti tō Hiroiti. E aha te mau reo tā Hiroiti e haʻapiʻi aʻera i te fare haʻapiʻiraʻa? Te reo Purutia, te reo Peretāne, te reo Rātino, te reo Tinitō, te reo Pāniora? Te reo Peretāne, te reo Pāniora, e tae noa atu i te reo Rātino. ʻA faʻaroʻo mai ʻoe i teie mau taiʻo hora, e ʻa faʻatūʻati atu ia rātou i niʻa i te faʻatiʻaraʻa a Hiroiti. Hora 4:30. 15 miniti toe e hora 6 atu ai. Hora 7, 15 maʻiri i te hora 7. E haʻamata te mau haʻapiʻiraʻa. E tāpae te pereʻoʻo i te vāhi tāpeʻaraʻa. E tiʻa ia mātou i te ara i te hora. E matara te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa. E faʻatano i tā ʻoe pāhonoraʻa, ʻia au i te tereraʻa o te tau. E tiʻa ia mātou i te hiti i te hora 4:30 i te mau poʻipoʻi atoʻa. E tāpae mai te pereʻoʻo i te hora 15 miniti toe e hora 6 ai. E matara te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa i te hora 7. E haʻamata te mau haʻapiʻiraʻa i te hora 15 miniti maʻiri i te hora 7. ʻA faʻaroʻo faʻahou anaʻe. E ʻa tāmata anaʻe i te ʻite e aha tei tupu i niʻa ia Hiroiti i te tahi mahana. ʻUa tae i te hōʻē mahana, ʻaita vau i tāmau i tāʻu haʻapiʻiraʻa. Nō te hape a tōʻu teina, tei pāheru haere nā roto i tāʻu pūtē vairaʻa puta. ʻUa moʻe pauroa tāʻu mau puta. ʻAita iho ā ia e puta Rātino. ʻO tāʻu atoʻa ia i tāmata i te faʻataʻa atu i tāʻu ʻorometua haʻapiʻi. ʻAita rā hoʻi e rāveʻa ʻa vare mai ai ʻoia i tāʻu ʻāʻamu. Huru ʻiriāriʻihia vau i taua mahana ra. E te haʻamā atoʻa i mua i te aro vera. E riri tōʻu iāʻu iho, nō tōʻu haʻapaʻo ʻore maitaʻiraʻa i tōʻu mau tauihaʻa. Tei hea atu ra ia tāʻu mau penitara, tāʻu puta pāpaʻi, e te taiʻo atoʻa? Nō tōʻu riʻariʻa rahi, eʻita e haere faʻahou i te faʻaroʻo i te haʻapiʻiraʻa a te ʻorometua. I te hoperaʻa o te hora, te mea faʻaearaʻa, tē tītau mai nei te ʻorometua iāʻu. E Hiroiti ē, ʻua ʻite hoʻi ʻoe e tamariʻi maitaʻi roa ʻoe i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa reo Rātino? ʻĀtīrā ia, e ʻere teie i te peʻapeʻa rahi. Mai teie nei rā, ʻa haʻapaʻo maitaʻi i tā ʻoe mau tauihaʻa haʻapiʻiraʻa. ʻEiaha roa atu ʻia moʻe faʻahou iā ʻoe, ʻa piti, ʻa toru aʻe te mea a muri noa atu. Eʻita ia vau e hiʻo noa iā ʻoe. Maha rahi tāʻu e nō ihora vau i taua taime ra. Haʻamāuruuru aʻenei au i te ʻorometua, ʻa ʻume atu ai rāpae i roto i te ʻāua, i tōʻu mau hoa ra, nō te haʻapoupou i tōʻu ora rahi. E aha tei moʻehia ia Hiroiti? Tāna pūtē, tāna vairaʻa penitara, tōna ʻahu tūʻaro, tāna penitara, tāna puta pāpaʻi. Teie nā ʻohipa i moʻehia atu, tāna vairaʻa penitara, tāna penitara, tāna puta. I te hopeʻaraʻa o te hora, e aha te tiʻaraʻa o te ʻorometua haʻapiʻi? ʻUa tāʻiri iāna, ʻua tamaʻi iāna, ʻua aʻo noa iāna. E, ʻua aʻo noa iāna. ʻAita e peʻapeʻa rahi nō teie taime. ʻEiaha rā ʻia tāpiti. Tātoru, ʻaore e rahi roa atu, eʻita ïa vau e hiʻo noa iā ʻoe. ʻA taiʻo na ʻoe i nā ʻīrava e toru nei. Tei hea i roto ia rātou e faʻaʻite mai iā ʻoe i te parau nō te riri, te fiu, te aʻoraʻa? ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare, ʻeiaha ʻia moʻehia tā ʻoe tauihaʻa haʻapiʻiraʻa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi paʻi tā ʻoe taoʻa i te fare, ʻeiaha ʻia moʻehia tā ʻoe tauihaʻa haʻapiʻiraʻa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare, ʻeiaha ʻia moʻehia tā ʻoe tauihaʻa haʻapiʻiraʻa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare. ʻO te riri ïa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare. ʻO te fiu ïa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare. ʻO te aʻoraʻa ïa. Tē taʻa ra ïa iā ʻoe i teie nei, hōʻē ʻīrava ra, ʻua rau ïa rāveʻa nō te faʻaʻite i te huru o te taʻata.